Kia ora mai tātou. On behalf of Te Pūtahi a Toi, I want to congratulate all our graduates of Te, Te Aho Tātairangi and Te Aho Paerewa 2020 on achieving your tohu, an important milestone you've strived hard for over these years. It's been a huge privilege to be part of your journey, to proudly witness and now celebrate your success and achievements. I also want to give a big shout out to your proud whānau who've stood by you every step of the way. I wish you all the very best for your future as kaiako and as critical transformers of education. Mō a tātou tamariki mokopuna mō āpōpō, i raro i te maru o Te Aho Matua. Kia manawanui, kia haumaru tātou, kia ora. Tēnā tātou katoa e te whānau, tēnei ahau e tuku atu ana i te aroha nui ki a koutou i whakaputa ngoi, e whakatangi riaka ki te whakatutuki i ngā mahi i muri i te aroaro. Kua ea, kua tae te waka ki uta, kua tū koutou hei rangatira i tēnei rā, e puta koutou ki ngā kura, kia whāngai atu ki ā tātou tamariki ngā kai kua kainga e koe i roto i ngā tau i Te Aho Tātairangi me Te Aho Paerewa. Haere me te aroha nui o tēnei whānau o Toikura, whaia ngā huarahi e tika ana kia tū koutou hei rangatira ki mua i ā tātou tamariki. Tēnā rā koutou katoa. Uh, tēnā tātou uh, e te whānau e mihi ana uh, ki a koutou katoa i tēnei uh, rangi whakahirahira um, e tautoko ana i ngā mihi kua mihia uh, E kore e pau ngā mihi ki a koutou ngāi ihu puta uh, i te kaupapa nei o Te Aho Tātairangi me Te Aho Paerewa. Uh, e mihi hoki ana ki o koutou whānau whānui, ngā hāpori, uh, ngā kura hāpai, ngā pouako hāpai, uh, ngā pouako katoa o ngā kura katoa e, e kaha tautoko ana i a koutou i ngā, i ngā i ngā tau kua pahure ake nei. Uh, nei rā mātou o, o Toikura, uh, o Te Kunenga ki Pūrehuroa e, e mihi kau atu ana ki a koutou. Nei rā te mihi aroha, aroha nui. Uh, tēnā tātou, nei rā māua ko Nate e mihi atu ana ki a koutou katoa e te whānau mō koutou i whakapau kaha i tā tātou kaupapa. Whaia te pae tata, whakamaua kia tīna. Tēnā koutou katoa, tēnei te mihi atu ki a koutou e ngā raukura o ngā wharekura, e ngā raukura o te motu o tēnei kaupapa, tēnā koutou katoa. Tēnei te mihi atu ki a koutou kua puta a Ihu ki te ao nei, hoi anō hei toa tauā mō te reo Māori, tēnā tukua ko Te Aho Matua ki te rangi, ko koutou Te Aho Matua ki te whenua, tēnā koutou katoa. Hoi anō, kei ngā uri o Te Aho Tatairangi, Te Aho Paerewa, me Te Aho Matua, tēnei noho taku mihi ki a koutou, koutou i eke, e riro i a koutou ngā tohu whakaako, kua puta koutou me ki ngā manu kai mātauranga, ki ngā kōhanga, ki ngā kura o te motu ki reira whāngai ai ngā pīpī maha. Ā, nō reira e hoa mā, ā, ki te hoe, ā, me aku mihi. Tēnā koutou. Tēnā rawa atu tātou katoa. Ā, kua raueke nei i raro anō i tēnei kaupapa te whakapōtaetanga i wā tātou nei tauira, ā, mai tawhiti, mā pāmamao, ā, kia whakanuia ai koutou katoa e mātou Te Kunenga ki Pūrehuroa. Nō reira e aku tini ngerongero, kua aruaru ki te taumata teitei. Ko karawhiua e koutou te mata tewhatewha o Māhoe, o Mārohirohi, ā, ko tārai tō ūpoko e te tōtā, e te aneani, kua tae ki te poutama angatū, tēnā rā koutou katoa. Ā, nō reira tauira mā, ko oti i a, i a koutou ngā whāinga katoa mō tēnei tohu mātauranga, ā, Te Aho Tātairangi, Bachelor of Teaching Māori Medium, Diploma Māori Education. Um, nō Ngāti Raukawa, nō Ngāti Whakaue, nō Ngāti Porou, nō Ngāti Ruapani ki Waikare Moana, tēnā koe Tenia Ruawai McClatchy Mita. Nō Ngāti Awa, nō Ngāi Te Rangi, tēnā koe Tānia Ngātai. Nō Ngāti Raukawa, nō Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa, nō Te, Te Ati Awa, tēnā koe Hinemihi Scott Baker. Ko oti i a koutou ngā whāinga katoa mō tēnei tohu mātauranga. Te Aho Paerewa Postgraduate Diploma Teaching and Learning in Māori Medium. Nō Ngāti Kahungunu ki Heretaunga, mō Ngāti Tūwharetoa, mō Ngāi Tāmanuhiri, mō Ngāti Whitikaupeka, tēnā koe Kewa Tapairu Cashel Warren with merit. Nō Ngāti Kahungunu ki Heretaunga, nō Ngāti Raukawa, nō Ngāti Tūwharetoa, tēnā koe Ashley Rangiāpoi Mako with distinction. Nō Te Ati Haunui a Pāpārangi, nō Te Arawa, tēnā koe Calum Martin with distinction. Nō Ngāpuhi nui tonu, nō Waikato, tēnā koe Darcy Tiare Pomare with distinction. Hey! Woohoo! Ka mihi koutou! Yeah! Tēnā rā koutou, kei ngā toa hou mō Te Aho Matua. Koutou ngā kaiwhakaihuwaka kua whāia te pae tawhiti kia tata, ā, kua poupoua kia ū. Kua hoea te waka nei kia tae ki uta, ā, kua tau, kua ea. Anei tō koutou rūnanga nui o ngā Kura Kaupapa Māori o Aotearoa e mihi kau atu ana ki a koutou. E tika ana kia whakanuia koutou, kia pāhongia te rongo ki ō koutou whānau, hapū, iwi, Ki ō koutou nā kura hāpai hoki i te rekareka o ā koutou mahi pai. Tae atu ki a mātou, me ngā pouako i Te Kūnenga ki Pūrehuroa e noho poho kererū ana. Kua tutuki ngā tino uaratanga o Te Aho Matua? Kia mau ki tōna whatumanawa ngā hohonutanga o te ako me te mōhio, Āe. Kia rāngona tōna ihi, tōna wehi, tōna tapu. Āe. Kia tū pakari, tū rangatira ia hei raukura mō tōna iwi. Kāre e kore, he āe marika. Koia kei a koutou e hoa mā, tēnā rā koutou. Te Toi Huarewa Postgraduate Excellence Award. He tohu hiranga tēnei tohu o te Toi Huarewa ka tukuna ki tētahi tauira o Te Aho Paerewa hei whakamānawa i ana pūkenga ako, reo Māori, ahurea hoki. Otirā, he whakanui tēnei tohu i tana whakatinanatanga o ngā mātāpono o te Kura Kaupapa Māori me tana mātua mōhio ki ngā tikanga ako a te kaiako Māori. He mea tīpako tēnei ingoa, ka tahi, i te kakenga a Tāne ki te toi o ngā rangi, ki te tiki i ngā kete o te wānanga, ka rua, i te tuhinga paerua a te whaea nei a Tuakana Nepe. Ko Tuki tētahi pou o te tira nā rātou Te Aho Matua i waihanga mai, hei tākoha ki ngā kura kaupapa Māori, ka mutu, he pūkenga, he mātanga whakaako. Tēnei mātou ka mihi ki ngā rangatira e rua nei o te ao mātauranga Māori, a Tuakana Nepe, Rāua tahi ko te heikōkō Katarina Mataira. Ka tohua te kaiwhiwhi o te toi huarewa i ēnei paearu. Te hiranga me te toitūtanga o te whai mātauranga, te hiranga o te reo Māori me ōna tikanga, te mātua mōhio ki ngā mātāpono o Te Aho Matua, te tū hei rangatira mō Te Aho Paerewa, He kaihāpai i ngā wawata o ngā kura hāpai, otirā ngā kura kaupapa Māori whānui. He ringa rehe, he ringa ngaio e whakatinana ana i ngā mātauranga Māori ki ōna ikeiketanga. He toka tū moana i ngā wā e ruturutu ana te tae, e whāngai tonu nei i te mātauranga i tōna Māoritanga. Nō reira, ko te kaiwhiwhi mō te tau 2020, ko. Ashley Rangiāpoi Mako. Me he kau moana koe, he moana e ruturutu ana, he moana e oruoru ana. Kua ekengia e tō waka, nāu i hautu, nāu hoki i taki moana e. Hoi tī, hoi tā, ā ha ha.